Oke, kembali lagi di channel belajar farmasi klinis. Kali ini saya akan belajar tentang pengobatan batuk berdasarkan jenis batuk. Untuk jenis batuk sendiri ini kan dibagi menjadi dua ya, batuk kering dan batuk berdahak. Nah, untuk pengobatannya itu dibagi menjadi tiga ya, antitusif, ekspektoran, dan mukolitik. Ya, untuk obat batuk ini dibagi menjadi tiga jenis ya, antitusif, ekspektoran, dan mukolitik. Untuk antitusif ini adalah obat yang secara spesifik menghambat atau menekan batuk ya. Antitusif ini lebih ke batuk kering. Contoh-contoh obat antitusif yaitu kodein, dextromethorphan, dan noscapin. Kemudian selanjutnya ekspektoran. Untuk ekspektoran adalah obat yang dapat merangsang pengeluaran dahak dari saluran napas. Penggunaan ekspektoran ini didasarkan atas pengalaman empiris ya. Belum ada data yang membuktikan efektivitas ekspektoran dengan dosis yang umum digunakan. Mekanisme kerjanya diduga berdasarkan stimulasi mukosa lambung dan selanjutnya secara refleks merangsang sekresi kelenjar saluran nafas lewat nasofaring vagus sehingga menurunkan viskositas dan mempermudah pengeluaran dahak. Obat yang masuk golongan ini contohnya itu guaifenesin, kemudian amonium klorid. Guaifenesin itu juga disebut GG ya, glyceryl guaicolat ya. Kemudian yang terakhir adalah mukolitik ya, antitusif, ekspektoran, mukolitik. Untuk mukolitik ini adalah obat yang dapat mengencerkan sekret saluran napas dengan jalan memecah benang-benang mukoprotein dan mukopolisakarida dari sputum. Ya, dahaknya itu dipecah. Untuk contoh obat-obat mukolitik adalah amproxol, bromhexin, erdostein, kemudian asetilsistein. Ya, untuk catatannya adalah sediaan dextromethorphan tunggal kini telah ditarik dari pasaran. Dextromethorphan hanya tersedia dalam bentuk kombinasi dengan beberapa obat lain. Untuk sediaan dextro ini ya tidak ada sediaan tunggal. Adanya adalah sediaan yang sudah dikombinasi. Maksudnya kombinasi itu satu obat terdiri dari beberapa jenis obat. Contohnya itu di dextral. Di dextral ini kan ada paracetamolnya, ada GG-nya, kemudian ada fenilpropanolaminnya, kemudian ada dextromethorphan di situ. Kemudian contoh lainnya itu di Alpara ya. Di Alpara ini kan isinya itu ada paracetamol, kemudian fenilpropanolamin, kemudian CTM, kemudian ada dextromethorphannya. Jadi dextromethorphan ini tidak ada dalam bentuk tunggal, adanya dalam bentuk kombinasi. Selanjutnya untuk catatan penting kedua adalah antitusif ya. Antitusif ini kan tadi contohnya kodein ya. Kodein ini kan golongan obat narkotik ya. Antitusif dapat menyebabkan retensi sputum yang mungkin membahayakan bagi pasien bronkitis kronis dan bronkitasis. Antitusif opioid seperti kodein efektif tetapi berefek konstipasi dan dapat menyebabkan ketergantungan.
Contoh kasusnya itu pasien dalam kondisi batuk kering diberikan terapi kodein. Ya, setelah batuknya itu sembuh, tidak batuk lagi, pasien mengeluh tidak bisa BAB. Jadi bisa sembuh satu, muncul efek samping lain ya. Karena efeknya kodein ini konstipasi itu umum. Kemudian penggunaan antitusif yang mengandung kodein atau analgesik opioid sejenis tidak dianjurkan pada anak dan harus dihindari pada anak usia kurang dari 1 tahun ya. Penggunaannya dihindari ya untuk anak kurang dari 1 tahun. Begitu. Kita mulai lagi, kita review lagi ya. Untuk obat batuk ini dibagi menjadi 3, antitusif, ekspektoran, dan mukolitik. Contoh antitusif kodein, dextro, noscapin. Kemudian ekspektoran guaifenesin, amonium klorid. Kemudian untuk mukolitik adalah ambroxol, bromhexin, dan erdostein. Kemudian asetil sistein. Iya, selesai. Baik, selesai pertemuan kita kali ini. Kita ketemu di video berikutnya. Salam belajar farmasi klinis. Semangat belajar.